Naoufel. Toute lueur d'espérance étant éteinte dans le cœur de Majnoun, il ne prit plus le moindre intérêt à son propre sort. Il poussa sa chamelle loin de sa tribu, et en disant le dernier adieu à sa terre natale, il secoua de ses vêtements la poussière qui était encore attachée. Semblable à la gazelle de la plaine, à la perdrix des vallées, loin des hommes qui lui étaient devenus odieux, il n'avait plus d'autre société que celle des bêtes fauves du désert. Une peau de cerf étendue sur le sable, voilà la couche où son imagination troublée ne lui accordait que l'ombre vaine du sommeil, et le voile ténébreux de la nuit formait seul la draperie de sa tente. Au lever de l'aurore, lorsque ses yeux appesantis s'ouvraient à la lumière, ce n'était que pour tremper la terre par de nouvelles pleurs. De mauvais fruits sauvages faisaient toute sa nourriture, et quelques gouttes de rosée recueillies dans le calice des fleurs adoucissaient seules sa soif dévorante. Un jour, que selon sa coutume il traçait du doigt sur le sable non chéri de Leïla, il se trouva tout à coup environné d'une troupe nombreuse de chasseurs. Au milieu d'eux était Naoufel, jeune prince renommé pour le mortel le plus généreux et le plus brave. Semblable à l'astre du jour, il répandait l'or de toutes parts. Semblable à l'aurore rafraîchissante, les perles tombaient en pluie de ses mains bienfaisantes. Enjoué et folâtre avec les enfants du plaisir, il prodiguait aux malheureux toutes les marques de la consolation la plus tendre. À la vue de cet infortuné, il s'élança à bas de son cheval, et s'approchant de lui, il lut le nom qu'il venait de tracer. Ce nom si célèbre lui fit connaître Majnoun, et profondément ému de son état déplorable, il lui adressa la parole avec douceur. Sombre habitant des déserts, ô toi qui te consumes inutilement, en confiant ta douleur à leur sable mobile, jusqu'à quand resteras-tu le jouet d'une imagination qui t'égare? En vain tu arroses ce sol de tes larmes, le destin inflexible n'en sera pas plus favorable à tes amours. Viens passer quelque temps avec moi. Viens te reposer sous le toit hospitalier d'une amitié consolante. Étranger depuis longtemps aux douceurs du repos, te refusant une nourriture nécessaire, participe de nouveau à ces bienfaits de la nature. Que le baume salutaire d'un sommeil paisible te fasse de nouveau briller de fraîcheur et de grâce, et te rende digne de plaire à la beauté à laquelle j'espère t'unir. Pâle et défait comme un dive à la figure sinistre, quelle grâce aurais-je à t'offrir au regard caressant de la plus belle des périsses? Car je le jure, au nom de celui qui rend nos serments inviolables, j'emploierai tous les moyens qui sont en mon pouvoir pour que les effets suivent mes paroles et que tu puisses enfin posséder paisiblement tes amours. Quelque difficile que paraisse une entreprise, devant l'or ou la force, l'impossibilité s'évanouit. Et sous ce point de vue, je ne vois rien qui ne doive me céder. Ne faut-il que de l'or? Je puis le répandre avec profusion pour réussir dans mon dessein. Et si j'échoue par ce moyen, la force me rendra victorieux. C'est avec la pointe de ma lance que je dénouerai ce nœud de la tyrannie. Et si elle s'y émousse, du tranchant de mon glaive, je saurai le diviser sans résistance. À ces accents consolateurs, Majnoun abandonna les conseils de la folie, et se laissant guider par la raison, il se mêla avec les autres chasseurs et, aux côtés de Naoufel, il prit avec lui le chemin de sa tribu. À leur arrivée, un bain parfumé reçut les membres fatigués de Caïs, et de riches vêtements, un turban précieux remplacèrent les siens, qui se ressentaient du séjour du désert. Naoufel n'épargnait rien pour rendre agréable à son hôte le séjour de son habitation. Chaque jour, il lui offrait quelques nouveaux plaisirs. Tantôt, au son d'une musique touchante, il lui récitait des vers tendres, tantôt, en foulant l'herbe fleurie des vallons, il l'entretenait de Leïla et flattait son imagination par l'espoir du bonheur. Cependant, le calme se rétablissait insensiblement dans l'âme de Majnoun. Et bientôt, reprenant sa première fraîcheur, l'éclat de son teint effaça celui de la rose printanière, et brillant de grâce et de beauté, il parut à Naoufel digne de son ami. Ce fut alors qu'il partit pour se rendre auprès du père de Leïla.
Il en reçut l'accueil le plus flatteur, et la conversation ayant roulé longtemps sur des matières indifférentes, il en vint au sujet qui l'intéressait. « C'est pour Caïs, lui dit-il, que je viens intercéder. Orné des plus rares vertus, je lui porte l'amour d'un père. Et mon vœu le plus ardent serait satisfait si tu voulais le compter également au nombre de tes enfants en l'unissant à Leïla. Est-ce de l'or qu'il te faut pour te déterminer à cette alliance ? Parle, et j'en répands à tes pieds au-delà même de tes désirs. » Aussi insensible qu'il l'avait été d'abord, sa réponse fut encore plus barbare. Elle alluma l'indignation dans le sein de Naoufel. « Implacable tyran !» s'écria-t-il d'une voix terrible. « Tremble, et si tu ne veux ton malheur, si tu ne veux celui de toute ta famille et de ton peuple, abjure ce refus outrageant, car je ferai fondre sur toi une armée plus redoutable que la mer en furie. Les lances, les glaives innombrables de mes braves, soulevés comme des vagues énormes, se répandront de toutes parts, et tu verras la fleur de ton peuple engloutie dans un déluge de sang. » Eh bien, que le cri de la guerre se fasse entendre. Le jour où la timbale éclatante annoncera l'heure du combat, à la tête de mon armée, je serai prêt à te disputer la victoire. Si elle m'est favorable, si tu tombes sous mes coups, jamais jour plus désirable n'aura lui sur moi. Mais si elle trompe, au contraire mon espoir, si dans tes rangs qu'elle doit faire flotter son étendard insultant comme un éclair, je m'élance dans mon harem et plongeant mon poignard dans le sein de Leïla, c'est de son propre sang que je formerai le voile de cette nouvelle épouse. La tombe, voilà la couche nuptiale où ses tendres appas souriront à son époux. Ainsi j'éviterai vos persécutions et la honte d'une alliance qui m'est odieuse. » Naoufel, atterré par ce dessein atroce qui le mettait dans l'impossibilité de rendre service à son ami, retourna auprès de lui plongé dans la plus profonde douleur. « Cruel, lui dit Mejnoun, dont les promesses sont aussi stériles que les vapeurs trompeuses du désert. Pourquoi ne m'avoir rappelé un moment au bonheur que pour me rendre plus malheureux encore ? Mais hélas, est-ce toi que dans mon injustice je devrais accuser de mes peines ? Non, le destin seul est coupable envers moi. C'est lui qui, sans cesse attaché à me nuire, moissonne partout sous mes pas la fleur fugitive de l'espoir. Poursuivi en tout lieu par un ennemi aussi irrésistible, qu'y a-t-il de commun entre moi et le charme d'une existence heureuse ? Qu'y a-t-il de commun entre moi et les illusions séduisantes de l'amour ? Désert sombre, image de mon cœur désolé, reçois-moi de nouveau dans tes vastes solitudes. » En disant ces mots, il s'échappa comme une gazelle qui vient de rompre ses filets et disparut à tous les regards.